Михаил Шолохов «Эриллэҥниир ыллык» Соторутааҕыта Ньуурка көһүүн, адьаҥхастаабыт бытааһах курдуга, тараадыспыт илиилэрин тиэр-маар дайбаан, батыччахтанан иһэр буолара. Билбэт дьонун көрүстэҕинэ туораан былаатын аннынан килбигийбиттии харааччы көрөн турар буолара. Оттон билигин Васька суолун көнө уҥуохтаах, мөтүгэр түөстээх кыыс быһа хаамта, ааһан иһэн өрө көрдө, биллэ-биллэрдик мичийдэ. Онуоха Васька сирэйин сааскы сылаас тыл илгийбитин курдук буолла. Чыпчылыйан баран суол эргииригэр тиийэр диэри кэнниттэн одуулаһан хаалла, онтон атын атын сиэллэрдэ, ат уулата сиргэ кэлэн үүнүн уста туран кыыһы көрсүбүтүн өйдөөн сонньуйда. Тоҕо эрэ кини хараҕар дьэрэкээннээх оргуһуоҕу сымнаҕастык туппут Ньуурка илиилэрэ атыллаатаҕын ахсын тэҥҥэ эйэҥнэһэн иһэр күөх биэдэрэлэрэ көстөллөр. Ити кэмтэн ыла кини кыыһы көрсүһэ сатыыр буолбута. Өрүскэ соруйан Ньуурка аҕатын олбуора турар кырыы уулуссатынан киирэрэ, кинини олбуор иһигэр биитэр түннүгүнэн көрдөрөрө түөһүн иһин үөрүү сылааһынан угуттуура, атын хаамыытын бытаарда сатаан тэһиинин тардара. Ааспыт нэдиэлэҕэ бээтинсэҕэ ыҥыыр атынан ходуһаҕа бара сырытта, оттоммут оту көрө. Ардах кэнниттэн ходуһа бургучуйан минньигэс сытынан дыргыйара. Авдей бугулларын аттыгар Нюрканы көрө түстэ. Дьууппатын тэллэҕин өрө тардынан баран чыпчахайынан талбаатан иһэр. Чугаһаан тиийдэ. «Дорообо, красавица!» «Дорообо, кырдьык буоллаҕына» итиэннэ мичээрдээтэ. Васька атыттан түһэн тэһиинин ыһыктан кэбистэ. «Тугу көрдүү сылдьаҕыный, Нюра?» Туҥуй бургунаспыт сүттэ, көрбөтүҥ да? Үөр сүөһү станицаҕа ааспыта ыраатта да, эһиги бургунаскытын өйдөөн көрбөккө хаалбыппын. Саппыйатын хостоон табах уурунна, хаһыат кумааҕытын лоскуйун силимэтии туран ыйытта: «Хайа ыккардыгар бачча улаата оҕустуҥ, соторутааҕыга Соторутааҕыта кумахха буккулла оонньууруҥ буолбаат, оттон билигин көрөн кэбис. Үөрэн Ньурка харахтара симириктээтилэр, хоруйдаата. Бары да хайыахпыт баарай, Василий Тимофеевич, эн да өтөрдөөҕүтэ ыстаан сыгынньах степкэ чыычаах тута сүүрэриҥ, оттон билигин дьиэҥ өһүөтүгэр төбөҕүнэн охсулларыҥ буолуо. Хайа оттон кэргэҥҥэ тоҕо тахсыбаккын? Васька испиискэтин уматан сэбирдэх табах буруотун бускутта. Ньурка көрүдьүөстээн үөһэ тыынна, хом түспүт тириитин нэлэттэ. Ким да ыйыта илик. Оттон мин да тоҕо ыйытыам суох этэй? Васька мичээрдиэх буолбута да сатамньыта суох ханньас гынна. Кини сиэркилэҕэ көрүннэҕинэ хайдаҕын өйдөөтө, уоспанан ыалдьыаҕыттан иэдэстэрэ хойуутук тэһитэ сиэммиттэр баттаах будьурхай ороспуонньуктуу сүүһүн саба түспүт. Эбирдээх эрэ оҕус соҕускун, онтон атын син ини Киһи сирэйиттэн ас-үөл аллыбат, диэтэ чоххо баттаабыт курдук кытаран иһэн Васька. Мичийэ курдук буолан туран Нюрка чыпчахайынан талбаатына-талбаатына эттэ: «Баҕар буолуо даҕаны, сөбүлээтэргин суорумньуһуттаргын ыыталаар дуу?» Эргиллэн станица диэки хаама турда, онтон Васька тумул тэллэҕэр өр олордо, ытыһын түгэҕэр хабархай сыттаах күрүөн от сэбирдэҕин мэлийдэ, ол быыһыгар «Элэктиир дуу, кырдьыга дуу» диэн саныыр. Үрэх диэкиттэн ойууртан киһи этин сааһыгар киирэр тымныы аҥылыйда. Туман алларанан сыыллан охсуллубут от үрдүнэн тунаарыйда хатыылаах умнастары муус маҥан көп тарбахтарынан кууспалаата. Бургучуйа тыынар бугуллары дьахтар киһилии үллүйтэлээтэ. Түүн кэлэн күн саспыт үс тирэх маһын үрдүнэн халлаан хатыы сибэккитинии кыыста, онуоха логлоруспут тоһуттаҕас былыттар хаппыт сэбирдэх буолан көһүннүлэр. Васька дьиэтэ-уота диэн ийэлээх балта. Дьиэлэрэ станица уһугар сиргэ бөҕөтүк дьоһуннук хам сыстан турар тэлгэһэтэ кыараҕас. Аттаах ынах баайдара онон бүттэҕэ. Васька аҕата дьадаҥытык олорбута. Дьэ ол иһин баскыһыанньа күн ойуулаах былаатын бүрүнэ быраҕына туран ийэтэ Васькаҕа эттэҕэ үһү: «Тукаам, утарбаппын ээ, Нюрка үлэһит кыыс, өйүнэн да хаалса суоҕа. Арай биһиги дьадаҥыбыт бэрт, онон аҕата эйиэхэ биэриэ суоҕа. Осип хайдах майгылааҕын билэр инигин?» Васька саппыкытын кэтэ туран хардарбата, арай иэдэстэрэ тэтэрэ кыыстылар. Кыараҕас саппыкытын тардыалаһан ыгыллыбытыттан эбитэ дуу, өссө туохтан эмэ атынтан эбитэ дуу. Саалын уһугунан кураанах кубаҕай уостан соттон баран ийэтэ эттэ: «Бэйи, Вася, Осипка баран кэлиим эрэ аны суорумньуһуту дьиэ ааныттан холдьоҕоннор саакка киирэбит эрэ. Станица барыта күлүү оҥостуо». Васьканы көрүмүнэ саҥата суох турбахтаан баран сибигинэйдэ: «Чэ барыым, чэ баран көрүүй, ийэкээм» Васька туран аат харата умайда. Сыстаҥнас сылаас көлөһүн тахсыбыт сүүһүн сиэҕинэн сотто-сотто Васька ийэтэ саҥарда: «Осип Максимович, Эһиги табаардаах эбиккит, оттон биһиги атыылаһар киһилээхпит. Дьэ ол иһин кэллим, ону туох диэн дьүүллүүгүт? Лааппыга олорон Осип бытыгын мускуйбахтаата итиэннэ лааппыттан быылын үрэ-үрэ саҥарда. Эйтара Тимофеевна, дьэ маннык, мин баҕар утарыам да суох этэ. Василий биһиги хаһаайыстыбабытыгар туһалаах уолчаан буолуох этэ. Ол эрээри кыыспытын биэримээри олоробут. Кэргэннэниэн эрдэ диибит, оҕону төрөтөн ньырылааһын судургу дьыала. Дьэ оччоҕо бырастыы гынарга көрдөһүөм, Васька ийэтэ уоһун ньимиччи тутунна уонна сундууктан туран иһэн сүгүрүйдэ. Кыраайы баран, тоҕо тиэтэйдиҥ, Тимофеевна, баҕар биһигини кытта күнүскүлүөҥ буолаарай? Суох, кэбис, дьиэбэр тиэтэйэбин, быраһаай Осип Максимович. Таҥара туһугар дьүгэлий, аан талыр гына сабыллыбытын кэнниттэн турумуна эрэ оҕонньор киҥинэйдэ. Тэлгэһэттэн Ньурка ийэтэ киирдэ, хобордооххо подсолнух сиэмэтин кута туран ыйытта: «Тимофеевна туохха кэлэ сырытта?» Осип үөхсэн баран сиргэ силлээтэ. «Ээ, бирдэ уолугар суорумньулаһа сылдьар. Сүптүрүҥ баара дьон тугу гыналлар да үтүктүһэн иһэр буоллаҕа. Бэйэтин тэҥнээҕин булан көрдүннүн буоллаҕа, суорумньуһут буолаахтаан, итиэнэ сапсыйан кэбистэ, муҥ да буолар эбит. Бурдук хомуура бүттэ. Астана илик бааһыналар ыдьырыччы сахсаччы кыстаммыт куубуналара күрүөлэр истэриттэн кэтэспиттии одуулаһаллар, хаһаайыттар атырдьахтаах үлэлии, астата кэлэллэрин, малатыылка аттыгар туран тохтоло суох хаһыытаан хаахынаһалларын күүтэллэр. «Аҕалан ис, аҕалан ис, аҕалан ис!» Күһүн обургу ардах аргыстанан, силбиккэ күлүктэнэн сынан тиийэн кэллэ. Сарсыарда ахсын степ сылгы арҕаһа кырыаланарыныы туманынан бүрүллэр. Былыттар кэтэхтэринэн кыбыстыбыттыы элэҥниир күн киһи аһыныах кэрэгэй көстүүлээх. Арай умайар куйааһы тулуйбут ойуур сааскылыы күөх нуоҕаспыт сэбирдэхтэринэн киэмсийбиттии суугунуур. Ньылҕаархай Киһини салгытар тумаҥҥа күрүстээн ардах түһэр, хонуу хаастара тоҕо эрэ илинтэн арҕаа диэки көтөллөр, оттон кимистибит, сытыйан араҕастыҥы өҥнөммүт кылааттаах бурдуктар дьаҥнаабыт киһи курдуктар. Хорутуллубатах сир күһүнү күүтэн нуктаан ньимийбит, ходуһа кэнчээри күөҕүнэн дьэргэйбит, ол эрээри ол тупсуута сэлликкэ быһа эмнэрбит киһи имэ тэтэринии албын. Арай Васька эрэ үөрэн күннээн сылдьар. Күннэтэ Нюрканы көрөрүттэн, арыт үрэх кытылыгар көрсүһэллэр, арыт киэһээ оонньууга уол өйүн олох сүтэрдэ, хам хатта, үлэҕэ илиитэ барбат буолла. Дьэ арай онно күһүҥҥү хаҕыс күн киэһэрэн эрдэҕинэ муммут ыт оҕотунуу ыйылаан ынчыктаан тыаһы турбут хормуонньа эмискэ күүскэ эйээрэн иһэн ах барда. Васька тэлгэһэтигэр Гришка станица комсомольскай ячейкатын секретара Тээрэ сүүрэн киирдэ, кинини көрөөт илиитинэн сапсыйда, оттон бэйэтэ үөрэн ымыйыаҕынан ымайбыт. «Туох үлүгэрин күлүм аллайдыҥ, көмүс буллуҥ дуо?» Васька эҕэлээтэ. «Тохтоо акаары, туохпут көмүһүн?» өрө уһууран тыынаат биирдэ кутан кэбистэ. «Биһиги сыллааҕылары армияҕа ыларбыт буолтар, аны үс хонугунан барабыт». Васьканы кэмэрэ маһынан төбөҕө сырбаппытын курдук буолла, аан бастаан өйдүү түстэ. Оттон Ньурка хайдах буолар? Илиитинэн сүүһүн ньиккэринэн баран бүтэҥитик ыйытта. Оттон Онтон тугуттан бачча үөрдүҥ? Гришка хаастар өрө тэрбэһэ түстэ. Хайдах үөрбэт буолуомуй акаары? Армияҕа бардахпытына сири-дойдуну көрүөхпүт. Манна сүөһүнү кытта бодьуустаһартан ордук туох үтүөнү көрөҕүн? Оттон антах армияҕа доҕор үөрэтэллэр. Васька эргиллэ түһээт умса нүксүйбүтүн нүксүйбүтүнэн кэннин хайыһа барбакка куумунаҕа дьулуруйда. Осип саадын күрүөтүгэр баар хайаҕас аттыгар түүн Васька Нюрканы кэтээтэ, кыыс хойутаан кэллэ, аҕатын суккунугар ыга сууламмыт, түүҥҥү сөрүүнүнэн титирээн ибигириир сөрүүнтэн. Васька кыыс хараҕын одуулаһа сатаата да тугу да арааран көрбөтө, хараҕа суоҕун курдук көмүскэлэрэ иччитэхтик хараараллар. Армияҕа ыҥырыллар буоллум, Нюра, истибитим. Оттон эн хайдах буолаҕын күүтүөҥ дуо, миигин атын киһиэхэ баран хаалыаҥ суоҕа дуо? Нюра оргууй күлэн саһыгыратта, Васька санаата кини саҥата күлүүтэ уларыйбыт, киһи билбэт буолбут. Эйиэхэ этэр этим буолбат дуо, аҕалаах ийэм туох дииллэригэр кыһаммакка эйиэхэ барыам этэ диэн уонна барбыт да буолуом этэ. Билигин кэлэн барбаппын, икки сылы быһа күүтэр оҕо оонньуута буолбатах. Эн онно баҕар куорат кыыһын булуоҥ, оттон мин бүппүт кыыс буолан хаалыам дуо? Оннук акаарылар аны суохтар. Атыны көрдөс, баҕар ким эмэ көстүө күүтээччи. Кэлэҕэйдээн кэҕиҥнии-кэҕиҥнии Васька өр быһаарыстаа ааттаһан көрөр, эрэннэрэр, итэҕэтэр, оттон Нюрка илиитинэн хаппыт лабааны тоһуталаан лаһырҕата-лаһырҕата Васька мас-таас курдук хардаран эппитин этэ турда: «Суох, суох. Уһугар кыыһыран бөтүөхтүү-бөтүөхтүү Васька хаһыытаата: «Чэ, буолан эр, сиргидэх, миэхэ тиксибэтэххинэ атыҥҥа тиксиэм» диэн санана да сатаама, атыннан нар буоллаххына даҕаны мин илиибиттэн тахсыаҥ суоҕа. Илиигин баҕас кылгаталлар ини тиийиэҥ суоҕа, Нюрка кыһытта. Соруннахпына тиийиэм. Быраһаайдаһымна эрэ Васька күрүөнү нөҥүө ойон саһаран түспүт сэбирдэхтэри буорга тэпсэн саат устун хаама турда. Сарсыарда сонун сиэбигэр килиэп кэлтэгэтин угунна ийэтиттэн кистээн суумкаҕа мээккэ бурдук кутунна уонна лесничэйгэ олохсуйа барда. Түүн утуйбатаҕыттан төбөтө ыараабыт, испит харахтара ууланаллар итиэннэ эт-этэ бүтүннүү минньигэстик дьаралыйар, чалбахтары сэрэнэн туораан дьиэ ааныгар тиийдэ. Лесничэй холуойастан уу баһа турар эбит. «Миэхэ кэллиҥ дуо, Василий? Эйиэхэ Семен Михайлович. Сулууспаҕа барыам иннигэр тиһэҕин бултаан хаалаары». Лесничэй биэдэрэлээх өттүгэр иҥнэҥнээн тиийэн кэллэ симириктээтэ: «Бу баскыанньаҕа тугу эмэ дэҥнээтиҥ дуо?» Биир куобаҕы кыайдым. Дьиэҕэ киирдилэр, лесничэй биэдэрэтин лааппыга уурда уонна иһирдьэ дьиэттэн эргэ доруоп сааны таһаарда. Васька муннук диэки сэҥээрбэхтии сэҥээрбэтэхтии көрүттүү-көрүттүү эттэ: «Миэхэ бинтиэпкэ наада этэ, оттоох аппаҕа саһылы көрбүтүм. Бинтиэпкэни да биэриэм этэ, ону ботуруонум суох. Бэйэм ботуруоннаахпын. Оччоҕо ыл төннөргөр киирэ сылдьаар, булкун көрдөрөн ааһаар, чэ үчүгэйдик бултуй. Лесничэй ымаҥныы-ымаҥныы Васька кэнниттэн хаһыытан хаалла. Васька станицаттан түөрт биэрэстэлээх сиргэ ойуурга сааскы халаан уута аппаны сайҕаан дириҥ аҥхайдаммыт сирэйигэр силистиин түөрүллүбүт сыгынах анныгар ньалҕаархай кыһыл туойу хаһан бөрө эрэ ордууланарыгар сөптөөх кыракый хаспаҕы оҥоһунна, онтугар төрдүс сууккатын олордо. Күнүс тыаҕа аппа дьуоҕатыгар сылаас сөрүүн киһи сүргэтин көтөҕөр үтүөкэн сыт-сымар, сытыйан эрэр дууп сэбирдэхтэрин сыта дыргыйар, түүнүгэр кэлтэйбит ый бүтэҥи сырдыгар аппа түгэҕэ биллибэт курдук ханна эрэ үөһээ сыыгыныһыы, сыыгынаһыы, мутук тыһыргыыра иһиллэр-иһиллибэт, киһини дьиксиннэрэр дуорааннар. Аппа сэндэлэс быарынан алларааны одуулаһа-одуулаһа ким эрэ үөмэрин курдук Хаһан эмэ түүн үөһэ ааһыыта бөрө ыамалара ыйылаһаллар. Күнүһүн Васька аппаттан оронон атахтарынан сынан хатыы хойуу угун болбукта иччитэх иһиригин туораан араҥас сэбирдэхтэринэн үллүктэммит көҥүһү туоруур. Убайбыт сэбирдэхтэр быыстарынан өрүс көҕөрүмтүйэр урсуна тунаарыйдаҕына ол анараа өттүгэр станица туус маҥан дьиэлэри кэчигирээтэхтэринэ Васька сүрэҕин аттынан ханна эрэ бүтэйдии нүөлүйэн ыалдьар курдук. Биэрэ күрдүк хааһыгар хойуу амынньыар күлүгэр өр сытан станицаттан дьахталлар үрүйэҕэ уу баһа киирэллэрин одуулаһар. Иккис күнүгэр ийэтин көрөн хаһыытыах чыбылан эрдэҕинэ муннуктан арба тэлиэгэ таҕыста. Казак кымньыытынан талбаатыннар уонна үрүйэ диэки көрөр. Хаппыт хачыгырас сэбирдэх тэллэхтэнэн сыттаҕын Хара маҥнайгы түүнүттэн сырдыар диэри хараҕын симэн көрбөтөҕө, эргитэ санаан Васька сыыһалаах ыллыкка үктэммитин өйдөөбүтэ. Аарыгырар айан суолун тутуспут уолаттары кытта өлүөр диэри бу омоон суолунан орохтонуох муҥа буоллаҕа. Итиэннэ Васька билигин бары кинини утары туралларын өйдөөбүтэ. Нюрка да иэйэр-туойар хормуоска да тыаһынан доҕуһуоллатан армияҕа барбыт саастыылаах уолаттара да. Кинилэр сулууспалыы сылдьыахтара уонна наадалаах түгэн кэллэҕинэ совет, советтар көмүскэллэригэр туруохтара. Оттон кини Васька кими көмүскүөҕэй? Ойуурга сыбар быыһыгар тоһуурга түбэспит бөрөлүү иирэн, ыалдьыбыт ыттыы бэйэтин биир станицалаах киһитин буулдьатыттан өлүөҕэ кини. Васька маныыһыт уола дьадаҥылар былаастарын хаан-уруу төрөппүт уола. Илии саҕах Барбах кытарымтыйа сырдаан, илин саҕах барбах кытарымтыйан сырдаан барбытыгар Васька бинтиэпкэтин аппатыгар быраҕан, хаамыытын улам түргэтитэн станица диэки барда. Бэйэбинэн киирэн биэрииһибин, туттуннар баҕар, сууттаатыннар, дьонтон арахпаппын. Бэйэм дьонум, дьүүллээтиннэр. Төбөтө ыалдьыар диэри биир санаа үүйэ тутта. Үрүйэҕэ сүүрэн киирэн тохтуу түстэ. Кумах нөҥүө тэлгэһэлэр быыстарыттан турбалар бургучуһаллар. Сүөһүлэр маҥыраһаллар, Васька кутталыттан этэ тымныйталаата, сиһин ороҕунан уллуҥаар тиийэ дьаралыйда. Үс сылга ууруохтара, кэбис, барыам суоҕа. Төттөрү эргиллэн сонордьу туттартан күрэнэр кырдьаҕас саһыллыы суолун бутуйан эрийэ-буруйа ойуурунан ааста. Алтыс күнэ дьиэтиттэн ылбыт бурдуга килиэбэ бүттэ, түүн буоларын кэтэһэн баран Васька бинтиэпкэтин санныгар кириэстии иилинэн маһы-оту тыаһатымаары сэрэнэн үрүйэҕэ тиийдэ. Оломҥо киирдэ, инчэҕэй кумахха көлөһө суола ойууламмыт. Кэһэн туораан, онон-манан тумнан Осип бурдук сынньар сиригэр тиийдэ. Яблоня сыгынньахтаммыт лабааларын быыстарынан түннүк уота көстөр эбит. Васька тохтоото, Нюрканы көрүөн сирэйигэр хомуруйуон олус баҕарда. Кини туһуттан дезертир буолан буолла эбээт, кини инниттэн ойуурга өлөн эрэр. Күрүөнү нөҥүө астынан саада ааста дьиэ кирилиэһигэр ойон тахсан олууру тыатта аан хатамматах эбит. Аан дьиэҕэ көтөн түстэ, дьиэ сылааһа ил гыммытыттан мэйиитэ эргийбэхтээтэ. Ньуурка ийэтэ бөрүөк астыы туран аан тыаһаабытыгар эргиллэн көрө тыһыытыы түстэ, бөрүөгү мүлдьү тутта. Остуол аттыгар олорбут Осип ыҥыранна. Оттон Нюрка кыланаат иһирдьэ дьылыс гынна. Хайдах олордугут? Васька ыган таһаарда. Та-та-та-таҥара көө-көө-көөмөтүнэн Осип төлүтэ биэрдэ. Бэргэһэтин устубакка Васька иһирдьэ ааста. Нюрка сундуукка олорор эбит. Тобуктара ибигирэһэллэр. Үөрбэккин дуо, Нюрка, тоҕо тылгыттан маттыҥ? Васька сундуукка сэргэстээх олордо, бинтиэпкэтин аттыгар уурда. Туохтан үөрүөм этэй, Нюрка быһыта баттаан сибигинэйдэ. Итиэннэ ытыһын охсунаат хараҕын уутун кыатына сатыы-сатыы саҥарда: «Таҥара туһугар мантан тэскилээ, оройуонтан билигин бөҕө кэллэ, самогон көрдүүллэр, эйигин булуохтара, бар Васька, миигин хараһый, оттон эн миигин хараһыйбытыҥ дуо, а, оттон эн миигин хараһыйбытыҥ дуо ээ?» Васька ааны сабан киирээтин кытта Ньурка бобулла-бобулла сибигинэйэрэ иһиллэрэ, иһирдьэ дьиэтин диэки хараҕын кырыытынан көрө-көрө Осип ойоҕор имнэнэн бардьыгынаата: «Сэмэннээххэ этэбин, киниэхэ милиция тохтообут, ыҥыра оҕус!» Ньурка ийэтэ ааны тыаһа суох аһан, тэлгэһэни туораан хара күлүктүү элэстэннэ. Сирин нэһиилэ ыйыста-ыйыста Васька көрдөстө: «Ньурка, бөрүөккүттэн тосту тутан кулу, аһаабатаҕым хас да хонно». Ньурка турда, ол икки ардыгар куукуна аана тэлэллэ түспүтүгэр ааҥҥа Ньурка ийэтэ лаампалаах турар эбит. Былаата ханньара барбыт көлөһүнүттэн сүүмэх-сүүмэх буола үрэллибит баттаҕа сүүһүгэр түспүт чаҥкынаан хаатата «Тутуҥ! Ыт уолун, табаарыс милициялар, бу турар!» Кини кэтэҕиттэн милиционер быган киириэхчэ буолан эрдэҕинэ Васька бинтиэпкэтин харбаан ылаат луоһунан лаампаны туора садьыйда биир ыстаныынан түннүккэ тиийээт атаҕынан арамааны Арааманы тоҕо тэптэ да сиргэ ыстанна. Сирэйэ тымныйталаан ылла, дьиэ иһигэр ыһыы-хаһыы, тыас-уус, дьиэ аана халыр гына аһылынна. Күрүө үрдүнэн Васька чэпчэкитик ыстанна, бинтиэпкэтин хаҥас илиитигэр ылаат, бурдук астыы сир диэки ойуоххалаата. Кэнниттэн ким эрэ атаҕа тыаһыыр, хаһыытыыр: «Тохтоо, Васька, тохтоо, ытаары гынным!» Саҥатыттан милиционер Прошин буоларын Васька биллэ сүүрэн иһэн бинтиэпкэтин туһаайа эргиллэн кыҥаабына эрэ эттэ. Кэнниттэн нагаан тыа чап гынна, ким эрэ уоттаах хардаҕынан оргууй охсубутун курдук ыарыйдар да сомуогун тардыбытыгар эстибит ботуруона туора ыстанна. Саҥа ботуруон уктан яблонялар быыстарынан элис гыммыт бастакы күлүгү кыҥаан туран сомугун төлө тарта. Ытаатын кытта Пронин сэниэтэ суохтук хаһытаата сиэхсит искэ түһэ дайя Оломунан уу тымныытын аахайбакка сүүрэн туораата, кэнниттэн иккис милиционер атаҕын тыаһа сүтэ-сүтэ иһилиннэ. Эргиллэн Вася кини хара синиэлин эҥэрин Тыал күөртүүрүн илиитигэр нагаанын тутан иһэрин көрдө, аттынан булдьалары иһиирэллэр. Хара сыырга өрө сүүрэн тахсаат Васька үрэхтэн төннөн иһэр милиционеры ытан хаалла. Онтон ырбаахатын уолугун төлөрүтэн бааһыгар уоһунан түстэ, туустаах сылаас хааны өр обордо, онтон буору ылан ыстаан кычырҕатаат бааһыгар саба уурда, абатыттан хаһыытыан санаан сыҥааҕын хам ытырда. Сарсыныгар хараҥарыан иннинэ үрүйэҕэ үнэн киирэн амынньыарга сытта. Санна хараара көҕөрөн балачча иһэн таҕыста да ыалдьара уҕараата, ырбааҕыта бааһыгар хам хатта, хаҥас илиитинэн хамсаннаҕына эрэ ыарыыта биллэр. Тохтоло суох кэлэ турар силин силлии-силлии өр сытта арыгылаабыт киһилии төбөтө ээл-дээл аһыан баҕарарыттан өҕүйээри гыннар, чыпчахайы сутукалаан ыстаан көрөр, онтон силлии-силлии силэ көҕөрөн түспүт түспүтүн одуулаһар. Үрэх нөҥүө өртүгэр дьахталлар киирэннэр биэдэрэлэринэн ууну баһан төннөн эйэҥнэһэллэр. Хараҥарыахча буолан эрдэҕинэ муннуктан дьахтар тахсан үрүйэ диэки киирдэ. Васька тоҕонохторугар тэрэнэн өндөйөөрү санна уот аһыйбытыттан айаккалыы түһээт уоругар бинтиэпкэтин тымныы тимирин хам тутта. Үрэххэ Ньурка ийэтэ киирэн иһэр эбит, түү былаатын хараҕар диэри умса тардыммыт тиэтийэр чинчилээх Васька салҕалас илиитинэн сомугун төлөрүттэ, хараҕын сотто одууласта. Чахчы кини эбит. Итинник. Ыыс араҕас куоптаны станицаҕа Нюрка ийэтиттэн атын ким да кэппэт. Васька түү былааттаах төбөнү бултаан эрэрдии сыалыгар ылла, сирэҕэс тыллаабыккар иэскин ыл, саа тыаһа сатараата дьахтар биэдэрэлэрин элитээт эргиллэ түһээт дьиэлэр диэки сүүрдэ. Оо, абаккам сыыстым, араҕас куоптаны кистээн сыалыгар киллэрдэ иккис сытыытын кэнниттэн Нюрка ийэтэ аат эрэ харата кумахха суолунна уонна халаачыктыы түүрүлүннэ. Васька аа-дьуо уҥуор туораан бинтиэпкэни бинтиэпкэтин туора туппутунан ытыллыбыт дьахтарга чугаһаан кэллэ. Төҥкөйдө Дьахтар көлөһүнүн, көлөһүнүн сытынан саба биэрдэ, нэлэккэйдэммит куоптаны уонна уолуга хайа тардыллыбыт ырбаахыны Васька көрө түстэ. Аһаҕаһынан маҥан түөһүгэр уһуктаах тэтэркэй эмиэ көстөр, ол аллараатынан чөҥөрүйбүт баас уонна ырбаахытыгар кыыһаан сибэккилии тэтэрбэ хаан оҕуота кытарар. Сүүһүгэр умса баайыллыбыт былааты Васька өҥөйөн көрбүтэ кинини Ньуурка өлбөөдүйбүт харахтара одуулаһаллар. Ньуурка ийэтин куоптатын кэтэн уу баһа киирбит эбит. Ону өйдөөт Васька сиргэ халаачыктыы сууланан хамсаабакка сытар өлүккэ умса түһэ-түһэ уһуннук, дириҥник тартаран бөрөлүү улуйда. Ол икки ардыгар станицаттан мастарынан далбаатана-далбаатана казактар сырыстылар, олортон бастакыларын кытта будьуруу түүлээх ыт оҕото эккэлээн сырыста. Ыйылыы-ыйылыы бытыгын салаан ылыахча эриллэҥниир.